na kigera tuachakanga there is climate change. Alright. Oko change ya kwelire tuare ringa climate change ningi oko change ku kweli ore ningi seasons yani chikaba engaki yuko simeka ega change engaki yoko gesa ega change yani ngaliri yoko gesa kore nalyo mugaso wente koba liri yoko simeka kore nalyo mugasore yani bone bintu bya change bone mbulego tu liri yoko chikogesa ose liri yoko simeka nalyo marakero koreteki oro ebintu ibi bikoreta asengencho ye ensi yeito our mother art ensi yeito ya change ige koretwa n'ebintu buna eyanga yaito yasarikire korengana buna togo kora chigasi buna bono pollution oko chafuka kwelire kwagerire oko ebintu ebi go change etubwate ndo nga carbon 4 oxide tima embe tiganyoro kembe nyinge era se environment ese era ase atmosphere embe gebwenete kolimera go chia semete bono ntubwate emete we have cut down trees tuabutoire emete tuatigire ense ke reigo bono nka yembe ye erembe erese environment yegochi ekera ntubwate emete it will remain to be there ekera yategeira sembe oiguruga bono formation yeri okosokorosi kukwelire mbura etwe te korosia osekere gocha korosia by the time ya korosi ire mbura etwe umarakeiro maneno obeire bono ekero gochi gusimeka nekero gochi gusimeka bono embura yature and enchinga kichiachire bono by the time wogo chikogesa kwanyora ngembe eria ya struggle kuruasa embe kuruasa ense ya limere gochi asemete limeke tubwate libagaria mango cha kutoka nga bono tigantu so by the time embura eria gotwa kwanyora nae na lyo kare kogesa mwama no gore gento kieke kwama kumera nenga kiyo kogesa nembure nyingi to kokanyanga paka embure etwe omana gochigusimeka let me tell you one thing abasongo mbanga okya naende ngakumia babo abasongo bagwatendo nga cloud seeding yani bago inject atmosphere yabo negento urunga sodium iodide negento ke kogenda kiareta egento kurukunga ligena gosi ice ligena liri kendu ama tamaraya ice to akorrekana bunamare ekera beire gorari kera liberera bono liroro linyinge chindege na chichikoira sodium iodide eyo uchigoro amara yenda lia condense lia babuna ligena so due to hot ense egosamba ligena liria mana comelt lia to in form of precipitation or say rains abantu bamana kubucha machi kwararira okay omachando kolete bintu ebyonzi is due to climate change global warming liberera liamente kanira since sengencho we have a lot of smoke our world is so much polluted buna bono chiseginchi kendereta Israel na Iran chipomu ichikoru to everywhere there is acid everywhere there is soot liokiriri mwamu liya change the formation of clouds chikolete mbura engakiria koreteki ebwenerete.